Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца конфликт хиллачул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан президентан пресс-секретарна Песков Дмитрийна телефон йолу кхерамаш тийсина. Цунах лаьцна яздо «Медуза» ресурсно, президентан администрацин уллерчу шина анониман хьостана тӀе а тевжина. Оханан беттан юьххьехь Кадыров Рамзан оьгӀазвахара Песков Дмитрийна, шена генерал-лейтенантан чин даларца ша декъала ца варна. Украиница тӀом болийчу Хьалхара каналан тележурналист Ургант Иван Оьрсийчуьра дӀавахарх лаьцна президентан пресс-секретарь вистхиллачул тӀаьхьа бира цуьнан тидам Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Журналисташка къамел деш Песковс иза воккха патриот ву аьллера. Кадыровна ца тайра оцу кепара мах шен ца кхадийна. Шен Telegram-каналехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо ма-аллара, Песковн приоритетан шкала цхьа кхиъна яц-кх. Дукха хан ялале Федерацин кхеташонан секретаро Турчак Анатолис бехк баьккхира Песковгара. Украинерчу Оьрсийчоьнан эскарийн эшамаш баккхий бу аларна Путин Владимиран пресс-секретарна критика йира цо. Песковга мила ву ца хуучуьнгара кхерамаш кхачар хаам бинчу «Медузан» хьостано билгалдаьккхира, лакхара даржера нах бацара телефон тоьхнарш. Кадыров а вацара, Турчак муххале а вацара аьлла къамел динчо. Оцу хенахь ца вовзийначу президентан администрацера белхахочо билгалдаьккхира, Песковн телефон номер тӀекхочийла дац аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхо хьалха а ваьллера конфликте президентан пресс-секретарца. Иштта цунна хетарехь, журналисташна тӀехь бовларх Ӏалашбахьара махкара ницкъахой аьлча, Кадыровна тӀедилларна шога реакци ца йина Кремлан векало. Чиллан беттан 24-чохь Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа Соьлжа-ГӀалара даржахочун риторика кхин а тӀечӀагӀъелира. Политикан аналитикаша Оьрсийчоьнан тӀеман парти олучу тобанан лидерах лору Кадыров. Масала, Москва реза ю Киевца дийцарш дӀадахьа аьлла Песковс дӀахьедечу заманчохь. Кавказ.Реалино хеттарш динчу политологашна хета, Украинера конфликт марсаяккха бохуш оцу кепара кхайкхамаш ца бечу лакхарчу даржахошца критика еш, тахана болх беш йолчу пачхьалкхан системан юкъахь шен позици чӀагӀъеш, нохчийн паччахь а хилла ца виса хьийза Кадыров. Оцу кепара буьрса дӀахьедарш дарца Путинан хьалха хьаставалар лаар ду цунна аьлла хета Кадыров Рамзанан критикашна. Царна хетарехь, Украинехь тӀом латтарца Нохчийчоьнан Ӏедал Кадыровгахь дуьсур ду аьлла тешам ло. ХӀара видео зорбане йолучу хенахь Песковна кхерамаш тийсарх информацин комментарий йина яц цо ша, Турчака я Кадыровс. Хьалхо Нохчийчоьнан куьйгалхочо, цуьнан гоно дуккхаза а кхерамаш тийсира оппозицин политикашна, жигархошна, журналисташна, ткъа цуьнах бийлина я иза легитиме хилар шеко диллинчу Оьрсийчоьнан бахархошка камерана хьалха гечдар доьхуьйтура. Дукхах долчу оцу хьелашкахь нисбеллачаьрга кхеле бовла йиш хилар билгалдоккхура Песковс. Беспределом здесь.